Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Mi nombre es Guido Fleitas. Bienvenidos a mi canal. Esta es la clase de guaraní. Entonces no se olviden de suscribirse, darle me gusta y dejar muchos comentarios. Entonces espero que me puedan apoyar para que pueda subir más y más videos con la clase de guaraní. Entonces, empecemos. Clase de guaraní número 2. Moñe'ẽrã. Anáma, Rodolfo che réra, aiko táva Espíritu Santo-pe. Che rógape ore reta, oiko che ru, che sy, mokõi sy'y imitãva gueteri, peteĩ tuvy, che jarýi, taita ha po jagua'i ahayhuetereíva. Dudu, Chora, Estese, Max ha Nicky. Che ru oho sapy'apy'a omba'apo kokuépe che sy ndive. Che taita ha jarýi ógapente ojapo ikatumíva, oñangareko orerehe ha jagua'ikuérare. Che sy'ykuéra oho gueteri mbo'ehaópe ha upe rire ojapopaite tembiapo ogapypegua. Che katuete aipytyvõ chupekuéra, ijetu'úramo jepe ore rekove roñeha'ãmbaite. Porandu ha ñembohovái. He'ípa Rodolfo mboy ary oguereko? Nahániri, ndahe'íri mboy arýpa oguereko. Mboy tuvy ndive piko oiko Rodolfo? Oiko peteĩ tuvy ndive año. Rodolfo piko omombe'u mboy sy'y ndivepa oiko? Héẽ, Rodolfo he'i oikoha mokõi sy'y imitãva ndive. Nde piko reikuaa moõpa opyta táva Espíritu Santo? Aikuaa, táva Espíritu Santo oĩ Ka'apuku ryepýpe. Oguereko piko jagua hikuái? Héẽ, oguereko po jagua hikuái. Eikuaave hag̃ua. Karai Nicolás ohasa manterei che róga renonde rupi. Ndahaséi hógape iky'aitereíre ikorapy. Che róga isa'y morotĩ. Aháta ahasa hendivekuéra arete. Blas ha Rodrigo ohóta kokuépe ogueru mandi'o. Mariela ohechaga'u iñanamakuérape. David ha Perla ohasapáma isy'y róga. Mombyryeterei opyta che tuvy róga ko'águi. Rehóna egueru Celestina korapýgui narã, mandarina ha gréifo. Mbo'ehao ag̃uieterei Mateo kokuégui. Jagua omuña mbarakajápe korapýre. Nikki héra che rymbajagua iporãvéva. Ndaikatumo'ãi jahasa upérupi, osẽta ñandéve hymba jagua. Imemby ao iporãiterei, ohóma katu oñemongy'a oñembosaraihápe. Gracias. Bueno, esta es la clase de guaraní de hoy. Ahí les dejo para que puedan repasar, para que puedan ver la lectura, que moñea es lectura en guaraní. Es un poquitito de lo que es la clase de guaraní número 2. Entonces les espero otra vez por el mismo canal para la clase número 3.